un dessin de beauté. Dans la pénombre, les heures teintent, argent pur de Sébile, une horloge, les heures. Au loin, dans l'autre vie, là-bas, sans plat d'argent, sans chaudron mu sur la pierre d'évier, les brûlantes cuisines. La servante au-dessus du plat trie les pommes, saisit les beaux légumes d'une main résolue. La cuisinière ronchonne près du feu, caille rôtie, faisant habillé de ses plumes, queue brune hors de son plat, yeux dilatés aux profondeurs, sur l'argent sombre, le grand poisson veille la nuit, flanc de mercure. Les rideaux lents disent au feu qui se tourmente les nouvelles du soir, le jour qui reviendra, le nord des grands draps repliés, l'apaisement de l'eau dans le canal, qu'aucune feuille, même au nom de l'automne, jamais n'ose écailler de peur ou d'inquiétude. Nul bruit que cette voix sans voix dans le feu, sans éclat, sans parole. Pensées calmes enfin dans la nuit de sagesse, et celui-ci regarde. Rêverie vaine, songe loin d'elle fuit. La belle ouvrage ajoute au monde un dessin de beauté, révélant à nos yeux les éclats du mystère que délègue sans bruit sur les murs blancs les pas de la lumière. Dans la pénombre, les heures teintent, ne teintent pas, argent pur de Sébile qui regarde une horloge, silence d'heures.